Mama. Baie dankie mamma. Leon, dankie en wat was dit? Ja, dankie. Ohne Flug, guys. Dat is wel wat. Baie dankie. Dit is wat cool is ek. Gaan lekker wees. Was het wel moeilijk om voor jou te kopen, want ik heb de kinderen gaan kopen. Nee, dat is maar hè. Ja, kijk daar, kijk. Oeh, dat is lekker. Doe het maar, kijk eens zo. Oeh, ik ben zo blij dat ik hier. Ik heb nooit meer. Ja, jy mag nie kyk wat staan voor op. Nee, maar maak ik niet joh. Wat staan er? Ik weet niet, nou weet dat is hier nog terug kijken. Nee, jy moet by agterkant daai. Hoe sien mag je maar bij de film? Nee, ik weet niet wat. Wat sê hoe? Het maar niet, als ik André is te breed af. Wat onder? Nee, man kan niet meer zien, je niet helpen. Was net te koud water. Baie dankie pa, baie dankie pa. Ja. Maar wat baie slim is, want alles is baie slim met my. Nee, ek kan nie jou kyk vir die 34 doen. En toe gaan ek aan die kind. Ja, hier is dat baie lekker pa. Ek wou op geskryf het aas. Jy wil net die asem. Ai, so, maar dan kry jy 'n paar voetjies. Dan gaan my kind eet. Happy days. Wat is so goed? Wil ek bly aan die mamma aanpak? Blauw. Die pauze. Wat is dit? Ja, pauze, want ik heb het ingepakt. Ik heb bij die huis gelopen. Dit is allemaal nou vanmorgen al hier. Dank u, mijn fucking. Als iemand is mooi. Baie dankie. Nee, maar dat is goed. Ah, Francisca, dit is prachtig. Baie dankie. Dis nou net is wat ek nou voor het. Dis 'n kategorie. Mag ek baie draai? Maar daar is nou onder toegesluit weer. Kom nou, kan Nee, daar is nie maar. Ja, domino. Ag, dit is domino speel, Jora. Baie dankie. Nou gaan ze komen. As jy nou van die tyd kom. Kom weer. Nani? Of wie nou by? Ja, mama. Dit is kwinte wat lag. Ja, maar lag by te gaan. Hy wil inskop. Ja, hy is lag jy nie moet jy kom by. Wag maar, André, wag maar net 'n rukkie. Wag maar net, ons is amper klaar met die. Ja, ons kan ook dit kan ook 'n wag wees wat wel redelik nat word. Jo. Met dit hom lekker. Ja. Ja. Nee, dit is ook niet. Hy is nou nie weer. Ah, maar popperlapje, maar jy is so hier. Dankie, ouma. Alles is klaar. Baie dankie. Ah, wat Jy moet gou André, nie aan. Ciao. Hey, kom. Kom saam. Gaan we dan met papa. Ja, my ben daar baie tye weer
Wat zo samen? Ja, ik zie het gewoon. Baie dankie. Baie dankie. Baie dankie. Nou, hoor je zo, ja, dat is ook recht. Dat is het ook niet. Is het nou niet zo? Ja, niet ophouden, alles is bij jou. Die ook nog. Wat is het? Kijk toe. Baie dankie. Prachtig daar. Ik ga nou maar om alles te doen. Baie dankie. Organiseer. Hij gaat nou weer maar. Nee, ik ga het uitgaan. Baie dankie man. Baie dankie. Daar sta je, meisie. Dat is prachtig. Mooi. Ik heb ook gezien, die staan er van die lip van. Nee. Waar komt hij? Wat is het? Ja, hij is toch, hij is al die. Well, ja, dat zijn televisie. Kijk eens zo. Dat is mooi, nee? Hier gaan. Dat is afgeniet. Oh ja, die televisie. Dit is lang al.